Di YouTube Pago Ningok. Jadi lagu itu mana lagu Tumbai ini kan, lagu Pago Ningok. Je lagu dan lagu Tumbai ini kan kamang ingok lagi zaman nyamong ngejong tuyuk kam. Kira sairna nih gubahan ja adinda Basnal Mas. Jadi selesai nyanyi jo, saya pertama sekian dua ngucap aku terima kasih. Mak ngedok saya kebetulan Allah merencana ko si kedua dapok ratong di Cenggiring. Mana Cenggiring jo, kira bicara skala berak pasti bicara Cenggiring. Mana sipak skala berak wat Cenggiring jo tumbai wilayah ni Pigal ni Putri Bulan. Kemudian Putri Bulan pindah menjadi menjadi nenek moyang di Jamur Tulang Bawang Putri. Megopak Tulang Bawang. Jadi di salah satu Megopak Tulang Bawang adalah Bulan, marga buaya Bulan, yang itu Putri Bulan pernah tinggal di dia. Ya, Tumbai dalam sejarah adalah pemegang kekayaan di Paksipa. Setelah Putri Bulan malih di Tulang Bawang, kekayaan di Paksipa diserah ke Jamasi nyata. Setano menjadi buaya nyata di luas. Nah, ini sekian cerita. Jadi sebetulnya sejak Tumbai saya teruk ni di Cenggiring, kita ngapai tugok bingi jo. Tugok bingi jo pahalu orkes, tinggal orkes Andah Muari. Orkes Andah Muari jo ternyata luar biasa. Luar biasa hebat. Bass na melau, ritme na keren, gindang na semangat. Biolana palas nyanyi persis Arifin KW Super. KW. Kaleng-kaleng dah. Kira KW ni KW Super, lain hak KW KW 1 2 lain. Itu KW Super. Kemudian tukang gambus nak rumah asing lagi. Siapa mana pengenong tukang gambus nak berarti aku kenal. Jadi saya kupoto je napi sound system dengan sound system yang sangat sederhana. Kidang musik nedil, kemudian melau. Dia sesuatu saya luar biasa, betul-betul luar biasa. Patut disyukuri kam. Ikuti kalau nyanyi riang nih. Ijuk lagi mana itu mbak pengen. Jadi sekian dua aja pendiri nih HRK. Main biola nih HRK aja tuh mbak mak malih-malih. Tinggal nih Adinda sakit. Sakit Hamdan. Kidang ki gambus melamun bergati-gati. Aja cerita cuti tentang HRK. Tumbai je orkes pertama kali buat di Kam je tumbai lagi Lampung Utara. Dia orkes penyimbang bawang limbang berdudu. Kidang makung ni pandai opok. Ikatian galan raya, api galan ni makung hak wawan nengah di teras saja gitu. Lelau. Ngeliak hijau dan muari je api. Dan muari nyanyi orkes sino nengah met panggung. Timbul gindang jok kajo. Lagi pertama lah tumbai gindang lah lagi gindang tawok kan. Muli mengenai canggu na tumbai pengatu. Kam nyanyi orkes. Aku kadolah toko. Dia sana sekolah, sana aja sekolah mulang jak kota. Sampai dia hijau gengsi kaki nyanyi orkes Lampung kan. Tumbai je lagi mana ya? Semua dia cerita semua ni jo. Suatu ketika Hanis paksa tian api sekian dua cakap mobil, mit dikenali, api lapah aja nanti. Bang nonton andan muari orkes. Gedung Serbaguna. Di Gedung Serbaguna Kecamatan Belarau. Kuliah aja Hanitian apa dia? Udah kamu jadi orkes, aku mau. Tetap mau. Suatu ketika andan muari itu acara. Diundanglah pihak-pihak orkes ya berdua diundang, dia terugak dan kau penengahan ya, penengahan dan kau tian kemudian dia cakap kena kau. Waktu di nana ketua NHRK, yo walaupun saya pendiri nah, kira ketua anak tu baju Abang Damiri, mana dia lebih tua. Kadu sepakat dia canggu. Ki kanah canggu kena wow Abang Damiri haga minyak. Iyalah saya agak tampil di panggung. Ternyata siapa tiu kau alat musik itu kagoh kunyin. Dikeni kunyin, terserah kunyin lagu si tamu. Ngeliahin no, sampai gini kan herka. Kan tenang gaya mana hati Abang Damiri lagi kan. Abang Damiri tiba-tiba hak sakit ipon. Anak sakit ipon mak pun cawa Abang Damiri. Jadi waktu hino sekian dua minjak ja kursi no. Mikir api do saya kucak kok kak selagi. Jo api aja lagi menghadapi cubaan berat. Kepikir lah olehku ke itu temun cerita itu temun lain hak ngarang. Aku waktu hino terima kasih nian jo. Diundang Wandan Muari, kemudian rapi-rapi grup tampil, api kalau tanogi dia kan sikam ja canggu. Kidang kutingi ngo among ajong jak tumbai itu pasti ngingo pandai. Mungkin sanak-sanak mak pandai nah, harus tano kok kini pandai. Bahwa jak tumbai menumbai sekenali ke canggu jo sebayaan. Kiwat guai dikenali hino baya nasi canggu, kiwat guai di canggu baya nasi kenali. Hino lah mana kam sebayaan hino orkes andan muakai jo orkes ni canggu moni. Jadi alat orkes jaga main kebian hijau tetap andan muakai penyanyi ini jak sikam. Wah hino ternyata jo tapi ngajo tolong tapi ngeles bahasa na. Ngeles mana kandas. Kidang ternyata hino disambut dia kenali. Halitian temon hijau cerita aja tumbai hijau senang orang kano. Dan hijau yang mempererat hubungan dikenali loncang gulot satu tempat terputus. Mulang jahino kapau doh dalam mobil. Nyanyi orkes di moh. Jadi karena tugok lah orkes tumbai, buat orkes. Maku ngedok pemain biola tumbai, sakit maku lulus. Lagi di karantina, lain nak kena karantina mana kena covid. Aku lulus, maku ngedok main biola. Mulailah orkes japi. Saya jauh berpikir, kira jauh raya orkes itu tak pernah berkembang. Jadi yang kedua, cuba kuti unyin hanipi. Suatu saat kuti mit dipasak, mit pekan kuti pahalu kaset kuti. Ana menyemangat itu. Iten lalang, hane hati iten ya ipa ganja. Hati iten berpikir kano. Kidang mungkin hijau tip di pergi putih ujin. Sakit lagi ngingok. Ki api adinda menang bertanding jama endang gotoro mama. Mak kasih kebunyi, lain mana betul-betul harus siap main. Harus sama apa ini dia. Nyetel mak pakai pak makasih pakai speaker. Aduh hino diterapku mak kasih pakai hinjang, mak kasih ngudut. Maka jena adinda menang bertanding nyanyi lagi rokok, ke mana aku rokok aku gelut ngancong. Ijo disiplin. Cara dujak hino sana api jo. Kain nyanyi cucok deh jo, keramik-ramik ko kain nonton di hadap. Ngelatih mental. Kemudian saya juga terima Maguwai, pindah Tanjung Karang. Pindah Tanjung Karang, pikir kojo harus nembus di palang rekaman aja. Tian ko kain ko nyiap ke lagu. Kebetulan adikku almarhum Basral Maas memang tapi demon nyanyi-nyanyi lagu. No? Saya mulai nyepok jalur. Kuruk lewat manjo di Bingi, tungga Bang Jamil. Dipa, Bang Jamil, di palang rekaman. Oh, anaknya kenal, dia mah Atit. Petungga Atit. Atit kan ragu, mah mungkin lah aku lah. Walau ajuhannya Atit, saya harga ngerekam lah kira ke album. Makanya langsung ke album tuh. Herka kemudian Nabi mulai dikenal Opok. Khadijah Hino, saya mulai 3 tahun kemudian saya pindah Tenggamus. Waktu pindah Tenggamus Hino, mulailah kenal jama Mama Arifin, mulailah kenal jama Roni. Akhirnya saya gabung Lemdisan bahkan jadi koordinator artis Lapung. Jama Bang Hila Hambala, jama Mama Jainal segala macam. Kenal lu. 3,5 tahun lebih kurang sikap pejama. Api di parang malih-malih hijau, malih-malih. Saya makani akalku, kadang-kadang hanya hatiku mengaduk penonton. Ternyata ia main lah tak koneno. Itu sejarah itu, baik. Nah, alhamdulillah bingi hijau. Betungga gerup si unjak keren dia gerup-gerup di Tanggamus. Anda mau hari. Dia gembor suatu rahmat luar biasa aja. Ngedok we kawal lagi kan. Jadi kedua ya tuha, ada pensiun ada 3 tahun. Kayak ada pensiun pasti ada tuha. Masa ada pensiun lagi menguka. Kira ngetungga kotinya pangkasa aja mengenai lewat. Ya lebih-lebih koti. Lohotku si pertama kiram betungga. Dia di Pekanbari, di Pekan atau di Tanjung Karang atau di apa, ki saya lupa tolong tagu kuti. Ingok aku kuti hakam pernah betungga di sini. Nah, itu ya, tolong kamu kuti api. Mana galak kan betuha. Kayak wajar dong sing muka menanagu. Dan haan kuti lala wah sombong CM. Dia tunggah makoniwoh kan padahal saya mana penginoh lagi kan anu tuha. Api lagi bingi hijau hijau lalawa pemain gindang ko jadi lala api ini semangat saya bunyi ni bas ko bunyin ko law ni han. Kidan ki kasih mang kebada man siko man kebada. Jadi bunyi ni bas naman law kidan jaman. Apa ni kira-kira? Itu menang lawan mundur ke jauh tu. Padahal musiknya satu kesatuan. Ki main musik, yo harus diikuti lawan permainan badan. Api gal ni gindang ni juga pemain gindang ini dapat contoh kuti. Dapat contoh kuti. Kamu di jawab apinya. Saya juga api mengalis. Main api tamborin. Bunyi di tamborin melau. Kidang zaman. Cuba mulai jimo. Ya terak bunyi badan bunyi. Anu. Ada apa api? Jadi satu kesatuan. Jadi satu kesatuan. Main biola, ki main biola aja dihayati nih. Aku sakit. Masa saingan berat kok aku main biola. Aku sakit. Jadi han sakit lain saingan udah nah. Kita kan mana harus tolak katopi jangan lawan aja lah. Jo. Itulah api kesan ku bingin jo. Kitu nihan. Wat sikap, tingkah laku, simak berkenan. Sikam jiki rumah mungkin Adinda Endang Guntoro jamatian cuma isok bedija. Kika kirana terlibat di Bandar Lampung, Katong, api uat lamban ram kepahan opok kubu kedang hani kam istana mana hino si makam. Jadi hani opok na kubu, kubu tu kan kau kira hino istana ram. Jadi kita terlibat tolong api hino. Api pun kegiatan ram dan pernah lupa jemaah Allah Subhanahu Wa Taala. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikam kopok pamit agak mulang. Ya. Instrumen penutup.